Henri Puumas, Audi 90, mis on ka väga kiireks ehitatud, ja T07 Arne Vasari, BMW 545. Mine ruttu oma auto juurde. Line-upi mehed ootavad sind ja mina tahaks nüüd näha küll, mis Henri Puumas siis millega meid üllatas. 12,9, 156 km tunnis oleks nagu rohkemat ikkagi tahtnud. Paremalt rajat 14,5 ja 157 km tunnis talle vastu.